Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Lenovo IdeaPad S340 dizüstü bilgisayarınızın bakımına başlamadan önce, gerekli olan aletleri hazırlayalım. Bir tornavida seti, antistatik bileklik, temizleme spreyi ve mikrofiber bez bulundurun. İlk olarak, cihazınızı kapatın ve fişten çekin. Ardından, alt kapak vidalarını dikkatlice sökün. Vidaları kaybetmemek için bir tepsi içinde toplayabilirsiniz. Alt kapağı kaldırdığınızda, iç bileşenlere erişiminiz olacak. İlk olarak, fan ve soğutma sistemini temizlemek önemlidir. Temizleme spreyi ve mikrofiber bez kullanarak, fan kanatlarını ve ızgarayı nazikçe temizleyin. Bu işlem, cihazınızın aşırı ısınmasını önler. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, profesyonellerimiz cihazınızı alır ve en iyi şekilde bakımını yapar. Şimdi, RAM ve depolama birimlerine bakalım. Eğer RAM'inizi yükseltmek istiyorsanız, mevcut RAM modüllerini sökün ve yeni modülleri yerleştirin. Depolama biriminizi değiştirmek isterseniz, SSD veya HDD'yi dikkatlice çıkarın ve yeni birimle değiştirin. O aşamada kullandığınız vidaları dikkatli bir şekilde saklayın. Temizlik işlemi bittikten sonra, tüm bileşenlerin yerinde olduğundan emin olun. Alt kapağı tekrar kapatmadan önce, tüm bağlantıların sağlam olduğundan emin olun. Eğer tamir öncesi fiyat teklifi almak isterseniz, bize ulaşabilirsiniz. Cihazınızı en iyi hale getirmek için sizinle birlikte çalışacağız. Son olarak, dizüstü bilgisayarınızı yeniden başlatın ve çalıştığını kontrol edin. Eğer sorun devam ediyorsa, profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz, zorunluluk olmadan sizin için bir çözüm bulalım. Bu bakım işlemiyle, Lenovo IdeaPad S340 cihazınızın performansını artırmış olacaksınız. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.